Gobierno Provincial Marka Kamachikpak apuk mashi Jorge Guamán kay ayllu llaktamanta mashikunawan paktalla minga comunitariakunata rurashpa llankanmi. Apawa ayllu llakta charinmi kay altura 3870 urku pampakama. Shinallatak charinmi pishka uchilla ayllu llaktakuna, sukta uchilla yachana wasikuna, kawsanmi 2000 mashi panikuna. Apawa ayllu llakta wiñarishkami shukniki kulla punlla 1939 watapi. Shamuk sábado wacha 16 domingo inti 17 punlla sumak raymikunata rurankapak kashnami allichirikun. Mashi Cecilio Ayala riksichinmi ayllu llakta watakunata paktachikukpi watan watan sumak unancha raymikunata ruranchik nirkami. Kunan kay minga generalta ruranchik ñukanchik aniversario de la comuna ninchik nachu chay comuna wiñarishkamunda chayshuk semana raymita charinchik. Kaya lunes 11 de enero paktachin 76 wata, 76 años nishka. Chusku punchata hichurishkanchik shinapash kay 15, 16 y 17 de enero kisha kaypi raymita rurana kanchik. Chaypukmi kaypi ñukanchik tukuy mashikunawan limpiezata ruranchik. Tukuykuna china sábado chawpi punchata tantanakunchik, asha pukllaykunata ruranchik kay fútbol nishka, chinda boli, chaymanta niño kay patrono de la comunidad kay niñota surkukrina kanchik hawa Sankapamba nishkamanta. Chay tardeka kaypi kay ñustata akllay, chaymanta kutin china takikuna, chinakunawan tukuchinchik chay sábado tardetaka. Domingotaka tutamantata llukshirina kanchik albazo, canelazo hasta chunka pacha tutamanta chinakama. Chaymantaka ña shuk desfilewan shamuna kanchik kaypi chayamushpa rikuchina kan kay ferias artesanales nachu agropecuaria, kay llamakunamanta, warmikuna llank'an chaykunamanta, chaymanta chishikamaka kaypi shuk corrida de toro ninchik nachu generalmente chaywan y chaymantaka bailekunawan tukuchina kanchik. Tukuy kay Quitomanta, kay Latacunga, Ambato, kay uri llaktakuna llaktamantapish La Maná, Quevedo, Valencia, kay tukuy tukuykuna maypi uyakuna, maypi rikukuna paykunata ñukanchik invitashkanchik, chaymantami kunan puncha shuk minga chinata rurakushpa shinapash invitanchik. Kunan puncha shinalaka mana sakirinka, sino que kaypi ñukanchikpak realidad china kan, puyu tapashka, ojalá kunan shina allilash charikanka. Shinallatak shuk patsak warmikuna maki llankaykunata rurashpa llankanmi. Ashtawan ninmi domingo raymi punlla kay llankaykunamanta rikuchinkapak allichirikunchik nirkami. Mullukunata trabajakunchik china maquimanilla, vinchas, wallkas, chayta siete colores kunan kay domingo ñukanchik kay comunapi shuk fiestata charinchik, chaypak preparakunchik. Ñukanchikka tiempoka nima na yachashkanchik, nima rana, nimatash na tarishkanchikchu, ni cosa tukushapish, nima watapish. Kunanmi ashtawan kashna wawakuna kakpika imalayapish ñawpaman rishun, ashtawan katishun, kashna wawakunapika allimi rikurin, allimi yachachin. Ñukanchikka tiempoka puro llama tishaka nima na yachash llakita kawsashkanchik. Ñukanchikka kay wawakunatami charikunchik kashna wallkakunata rurankapak. Kashna kay wawakunatami rurakunchik, chay kay wawakunataka pudishunpishchari yuyanchik.